Nyob zoo ib tsoom zoo phooj ywg sawv daws, cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv los yog cov tub cov hluas, ntxhais hluas tub hluas ntxhais hluas tib si uas no pheej puav leej txawj tshuaj qeej nyob rau thoob plaws hauv yim meem ntuj los yog txhua lub teb chaws uas muaj peb Hmoob. Hnub no kuv yuav los tshuaj ib zaj qeej ntub ntws peb mloog ua si, tso rau saum huab cua peb mloog ua si na. Txawm tias tshuaj tau zoo li cas los peb mloog li ntawd. Zaj qeej ntub ntws no mas yog ib zaj uas tshuaj thaum ua ntej yuav mus tshuaj zaj qeej sawv kev uas nyob hauv tsev cov Hmoob tawm nras na yom, yuav mus yuav tawm nras lawm nram nras no na. Zaj ntawd ces yog zaj li ntawd, qeej kaj ntug ntawd ces tsis paub tias tshuaj tau zoo cas na, txawm kuv tshuaj tau zoo cas los peb ib tsoom phooj ywg sawv daws lam mloog. Vim hais tias sawv daws puav leej muaj txaus tshuaj txaus siv, txawm nyias muaj nyias ib qho ib zaj los tshuaj lawm thiab, tab kuv lam muab tshuaj tso rau saum no ua pob cua rau peb mloog ua si xwb. Kuv yuav muab piav me ntsis ua ntej mam tshuab. Tej tus tshuab mas kuv piav, tej tus tshuab kuv tsis piav yom. Ces tej tus mas kuv tias kuv tshuab kuv tsis piav, nej nyiam no ces nej hais kuv mam piav, tab sis mas kuv yuav muab piav rau yam yus laus laus ces ib hnub laus zus xwb ces tsam hnub yus ho tsis nco qab no ces ho tau muab tshawb los mloog kom rov qab nco qab xwb. Vim hais tias yus ho tsis muaj ib tug nyob ntawm ib sab es txog ntawd tsis nco qab los yus tias kuv tsis nco, npe no yog hais li cas ne yom, tsis muaj no ces kawg yus tus phooj ywg uas yog nrog yus paub ces tus muab kaw tso rau hauv huab cua na ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Thaum yog hnov qab lawm no thiaj mus nug tau tus phooj ywg ntawd qhia rau yus xwb, tsis yog li ces ntshe yuav nyuaj thiab. Ces kuv lam muab tshuab peb mloog os, muab piav me ntsis ua ntej, kuv mam tshuab. Leej twg nyiam hais tias tshuab zoo li zoo thiab nyiam thiab no ho kawm, ho tus tias tsis nyiam kuv yeej muaj ces kuv tsis kawm los kuv tsis xav tsis thiab tsis tu siab, vim hais tias kuv tsis yog tias tshuab rau saum tso sawv daws kawm. Leej twg kawm los kuv tsis txwv, leej twg ho tsis kawm los kuv yeej tsis txhob yom, vim hais tias yus yeej yog tus tsis txawj ces tshuab tso saud xwb. Leej twg nyiam los kawm peb qheb rooj lug, ho tus ho tsis kawm los peb yeej tsis cuam hais li ntawd na yom. Muab piav me ntsis mam tshuab, tshuab seb zoo li cas, zoo los peb mloog, ho tsis zoo los peb kuj lam mloog thiab. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej saib yog tias nej tus ho nyiam thiab los nej kuj tsa tsa tuab teg rau kuv, los yog tias nej ho ua xav tias peb yog phooj ywg nej ho ua li Thaib hais kuas laib kuas tshe los kuv nqa tias ua tsaug, los hais lus no lus Fab Kis mas lawv tias yog nej nyiam no abonné kuv no yom, tsis abonné los nej ua hais lus Askiv Amelikas tias nej ho ua subscribe, subscribe kuv thiab li ntawd xwb. Kuv mas kuv tsis yog ua los yuav nyiaj saum YouTube, kuv mas kuv lam tso rau hauv no es no hnub twg tsis nco qab no los yus thiaj tau muab tshawb los mloog es kom rov qab nco qab tuaj xwb, vim qhov laus ib hnub toob zus lawm ces yuav tsis nco qab yuav hnov qab tom ntej na yom. Li ntawd na, li ntawd kuv muab piav no, kuv los tshuab me ntsis rau peb mloog. Ces kuv los muab rab qeej no tshuab rab no mas kuv yuav tuaj tshiab tau tsis ntev pes tsawg no. Rab no yog qeej a lwm xwb es kuv mloog nkaus nti luav ces kuj tseem nrov tsis tshua tau thooj xyoob pes tsawg. Tab mas yeej yog thooj ntau thiab tab sis mas kuv tsis tshua thooj xyoob pes tsawg es no tseem nrov zoo li uas nws ya zog xwb. Thiab zoo nti uas nti tsuj nti qab npug no muaj ntsis ib nyuag nrov npo zog tsis tshua tshwm pes tsawg xwb. Tshuab seb sawv daws mloog seb puas nrov zoo lawm thiab tsis zoo na yom. Cov mloog ces nrov zoo los paub, nej mam tham qhia, yog nrov tsis zoo los tham qhia. Tab kuv tsis tshua muaj qeej zoo ces kuv lam muab rab no tshuab xwb os. Ces kuv tsis tshuab nti tuaj mus li os, vim hais tias tshuab nti tuaj los yus niag tsis txawj tshuab thiab ces, thiab tshuab nti tuaj ces lawv laj laj mloog nti kom tag tuaj mus txog zaj hnub ntws ces tshuab kiag zaj hnub ntws xwb os li ntawd na. Es kuv muab piav me me es kuv mam li tshuab os. piav ces tej zaum piav tsis txawj piav thiab yus suab tsis zoo thiab ces piav tsis tau li qeej thiab ces tej zaum tsis tshua, piav tau tsis zoo los zam lub txheej ne, piav kom nej pom tias thaum ub lub ntsiab tus lwj lwm mus li cas xwb na, mus li cas xwb. No tshuav nej mloog, tej zaum mas no piav tau tsis npaum li cov lus qeej los muaj, ho tej zaum mas no yus ho pom tau poob rau cov lus los kuj muaj thiab, txawm li cas los zam txheej na yom. Hnub nrws cov ntsiab ces nws hais li no, nws tias, tuag nus nrws los tuag nus nrws os, kaj ntug los sis zus los nws tuaj txog tid, yog xav me ntuj los txog ntxov, peb yuav tshuaj peb yuav hais os, nkaum huab cua seev peb yeej no yuav tawm rooj, nraug huab nag no los seev peb yeej no yuav tawm ntsa no, nkaum huab cua seev peb yeej no mus tsis tau, nraug huab nag seev peb yeej no mus tsis tau no los nkaum huab cua, nraug huab nag yuav mus thov ntxhiab nkaum mog sis mis tej peb laus, yuav tawm taum laus peb nag, yuav tawm ntoo no yuav mus xa no nkaum huab cua txog nrad tiam, nraug huab nag no los txog nrad tus nkaum huab cua, nraug huab nag yuav mus zov ib nce huab ncaws sis qaub, rov thawm hnub los thawm hnub, rov thawm hnub. Ces pab mus zov tus nce huab nce qauv nce ob niag ncej ua coj tus qauv mus khuam xwb, tus nce qauv ntawd xwb na. Muab tshuab seb puas tshuab tau cas. Kuv mas kuv hlwb tsis tau qeej li os phooj ywg sawv daws na yom. Ua tsaug ntau na.